Anṣuf yes-went ɣer tɣuriqt-agi n Bedlma, anda akken ken-weɛdeɣ, nniɣ-awen ad wen-id-awiɣ kra n ttṣawer n lferḥ ameqqran i d-yellan dagi i temdint n Tizi Uzzu, mbeɛd imi d-ffɣen les résultats n le bac. Nerza ɣer iberdan n centre-ville, akka tettwalim ar deffir-i, tura ad wen-id-sɛeddiɣ la vidéo, anda d-nxeyyer kra tegnatin akka n lferḥ, lferḥ mi yeqqel d iɣeblan, axaṭer nettwali kra ilemẓiyen d tlemẓiyin, wiyaḍ d tiqcicin, sufella n tkeryas, anda c'est dangereux quand même, xas lferḥ, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, ad t-yedker Rebbi s lxir, yenna-yak a mmi yeqqel d iɣeblan, yewwi-t-id ɣef tlelli, a mmi yeqqel d iɣeblan, ula d lferḥ a mmi yeqqel d iɣeblan. Donc nerza ɣer dakini di centre-ville, akken ad nwali d acu, amek i ttfecṭin, imi d-wwin le bac, wid d-wwin le bac d imawlan-nsen, aytmaten-nsen, d wiyaḍ nniḍen, rzan-d s waṭas n tkeryas, ad wen-d-nesɛeddi ttṣawer akini ay d-tettwalim akka dakini, donc di centre-ville, tamdint n Tizi Uzzu, lferḥ d ameqqran, akken teẓram Tizi Uzzu tufrar-d i tikkelt nniḍen d tamezwarut gar lwilayat, 67 ticcert, 15 ɣef 100 i d-yewwin le bac, donc voilà, d ayen yessefraḥen, bien sûr, i tikkelt nniḍen, acḥal iseggasen ayakini, Tizi Uzzu dayma tetteffeɣ-d d tamezwarut. Tettwalim dakini truḥ-d yiwet n troupe iḍebbalen, tzemmer dinna, u ḥeḍren-d warrac d teqcicin i d-yerzan ar dinna. Zemmren, umbeɛd ruḥen, voilà, wiyiḍ di tkeryas, akka tettwalim, wa yettbluki wa, d lferḥ, aslewlew, akk d wayen nniḍen i yettabaɛen akkit lferḥ-agi, ncallah kan ur d-yegli ara s iɣeblan, axaṭer nniɣ-awen aṭas ssufuɣen-d iqerray-nsen di le capot, deg winat, mačči le capot, winat tkerrust, c'est dangereux. Nuɣal-d, newwi-awen-id akkagi ttṣawer n temdint n Tizi Uzzu, anda d-tesbin d izurar ɣef idurar, taddart n Rǧawna, ad d-tbin akka ciṭuḥ, balak mebɛid ad twalim amek tettili temdint n Tizi Uzzu deg yiḍ. L'éclairage, ça va, ileḥḥu globalement, voilà. D wakini, donc, d tagi ttṣawer i wen-id-ḥawceɣ, wwiɣ-tent-id mbeɛd mi d-yella lferḥ akini. Ad d-smektiɣ kan belli lferḥ diɣenni, tamezwarut, tanelmadt neɣ l'élève, tura teqqel ad tuɣal étudiante, i d-yewwin la meilleure moyenne di lbak, takini d Nesrin Ḥamutan, 18 ticcert 81 sur 20 i d-tewwi lbak, yerza ɣur-s ar uxxam imawlan-is lwali n Tizi Uzzu, anda, bien sûr, yefélicite-itt ɣef wayakini. Nesli ad d-rreɣ ttṣawer-nni, normalement, ad tt-id-akini. Donc, yerza lwali, yefélicite-itt, yiwet n tegnit anda d-ḥeḍren imawlan-is, bien sûr. Donc, dagi d lwali akked Nesrin. Surfet-iyi kan, wilaya de Tizi Uzzu, i sxedmeɣ, c'est une erreur, ur ileḥḥu ara mliḥ le clavier-inu, ça ne va pas. Voilà, yerza ar dinna lwali, anda i tt-yefélicité zdat imawlan-is, baba-s rrif-s, akka t-id-tettwalim dihna. Ar tama-yakini nniḍen, tama tazelmaḍt, d ameddakel-nneɣ ḥbib-nneɣ Racid Ḥamutan, d ɛemmi-s. Donc, voilà, ula d netta yerza i l'occasion-akini, bien sûr, pour la féliciter. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad d-sekneɣ balak ttṣawer akken ad tent-id-twalim akkit. Ttṣawer i d-tefka lwilaya n Tizi Uzzu di la page Facebook-ines. Voilà, diffusé-tent di la page Facebook-ines. Normalement, c'est légal, ma newwi-tent-id, nettɛawan cwiya di la communication ɣef wayen yeɛnan ṣṣalḥ lɛam. Voilà, d aya kan i wen-id-ḥawceɣ. Attan dɣa d minuit, tura akkagi, tura nekcem ar wass wis 13 n yulyu. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini i tikkelt nniḍen n lferḥ-akini i d-yellan, ilmend n lbak i d-wwin dagini di lwilaya n Tizi Uzzu. Voilà.